Tikulandireni kuchokera kuno ku Times Television. Yafikanso programu ya Sports Arena. Dzina langa ndine Williams Gondwa. Sports Arena ya lero ndili ndi Higa Mkandawire amene adakhalapo mlembi wamkulu ku timu ya Nyasa Big Bullets, ndipo tikhala tikuwunikira zimene achita achina Gabadinho Mhango ku South Africa. Gaba wamwetsa chigoli chimene chamuthandiza kuti mwina ayambenso moyo wina omwetsa zigoli mu ligi ya DStv Premiership mdzikolo. Kodi Richard Mbulu abwerera motani bola za masewero sabata latha sanasewere kamba kovulala? Tiwunikiranso masewero a TNM Super League amene alipo kumathero a sabata imeneyi, komanso nkhani yokhuza mkumano umene FAM idali nawo sabata yapita ija. Nkhani kumenekonso yakula ndi yakuti FAM ikufunano ikumane ndi akuluakulu oyendetsa masewero a mzigawo kuti ligi iyambe, fa sizikudziwika kuti no maligi a mzigawo ayamba liti. Ndiye ndingokupemphani kuti mukhale pomwepo. Monga ndidakambira kuti Sports Arena ya lero ndili ndi Higa Mkandawire. Higa, tikulandire pano pa Times Television, nthawi imene timakhala tikuona kuti no nkhani za masewero zikuti bwanji. Ndi Sports Arena ya lero tifuna tiyambe tikuwunikira osewera wathu wa Flames, Gabadinho Mhango. Gaba anatenga nthawi yatali osagolesa chigoli. Tamuona dzanali akumwetsa chigoli chimene chathandiza timu yake ya Orlando Pirates kugonjetsa timu ija ya Tshakhuma 3-0. Chigoli cha Gaba ndi chachiwiri, fa adagolesa choyamba mu October. Pakatipa wakhala kuvutika ndi nkhani yovulala za anasiyanso bwera anamusiya masewero aja ku national team amu Africa Cup of Nations aja Burkina Faso. Kubwereranso kwa Gaba kuyamba kumwetsa zigoli kuthandiza bwanji iyeyo? Choyamba timfunire zabwino mu chaka cha 2021, kapena ma players athu amene ali kunja kuti afunire zabwino mu chaka cha 2021. Ifeyo kufuna kwathu nkonena kuti azichita bwino, kuti azikhala mu first 11. Mukudziwa kuti national team yathu ikuvutika, chifukwa chake ma players ambiri sakupita kunja kukapeza mwayi wosewera mu matimu akunjawo. Pace imene tili nayo kunoko kuti ma players apite kunjako sikukhala bwino kupanga compare ndi matimu ena mu Africa munomo. Mmene akupangira Gaba, chimene tingampemphe Gaba ndi career yake yonena kuti akamachinya zimakhala ndi ubwino ku national team. Malawi akuyika pamwamba, komanso timu kwakeko at least akuyesesa kuti timu ija nayonso izipita patsogolo, chifukwa ndaona kuti Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, matimu awo ndi akuluakulu ku South Africa. Sungakambe mpira wa ku South Africa popanda Kaizer Chiefs kapena Orlando Pirates, koma zikuwavuta mmene mpira nawonso ukudani ukusinthira. Koma chachikulu chakuti Gaba timfunire zabwino. Iyeyo asamatenge mtima wakuti ndachinya lero, koma azikhala ndi mtima wakuti ndizichinya game iliyonse ngati ndingapasidwe chance, komanso azigwirira ntchito limodzi ndi anzache, azikhala ndi teamwork. Zikakhala chonchi, iye career yake iyenda bwino. Koma ntchito ilipo. Anatenga ukatswiri womwetsa zigoli ku South Africa chaka chathachi ndi zigoli 15. Anagawana ndi Peter Shalulile uja ku Namibia. Wa ku Namibia. Pano Gaba ali ndi zigoli 2, amene akutsogola ali ndi zigoli 10. Season And iyi ndi round yoyamba. Zimachitika kuti ngati wapeza formula papa magemo panopa amene azisewerawo akhala ndi mwayi wotani, koma sakhale ndi pressure yokuti chaka chatha ndinachita chonchi, ndipange chonchi. Si timu yakuti ifeyo tinatenga league, ndiye panopa tipange league, titengenso league. Zimene ndikuona ngati kuti nzovuta, chifukwa chonena kuti maybe pattern ya last time ndi panopa yasintha, kapena ile first 11 ya Orlando Pirates ya last season ndi panopa yasintha. Pa zambiri zimene zimapanga affect player, komanso panopa iye akuchokera ku injury, so sindinganene kuti kodi panopa Gaba mmene wayambira kuchinyako akhala motani. Koma iye chimene tingapemphe, iye akhale kwambiri close kwa anzizache amene akumpasira mpira kuti azikhala ndi ma chances okuti azichinya, chifukwa iye ngati sakugwirizana ndi anzache, mawero ake azikhala ndi ma chances operewera kwambiri kuti apeze mwayi wokuti azichinya, chifukwa nthawi zambiri timawunikira ma players kusogolo kuja kunena kuti ngati wapasidwa chance, uyenera kukhala ndi ma chance atatu, uyenera kumachinyapo chigoli chimodzi, zigoli ziwiri. Osakhala ndi ma chance atatu osachinya, kumene koko ndiye striker wako si wabwino. Oh, striker amafuna kuti pa chances 4. Pa ma chances atatu, osati 4. Ku 4 kuno kutali. Achuluka. Achuluka. Ma chance atatu, iwe uchinyepo chimodzi. Chifukwa ma chances kuti mupange create ma chance si pano yani. 90 minutes ija uzapeza kuti chifukwa chakumabwera zigoli ziwiri kapena chigoli chimodzi kapena inuyo chachikulu chakuti muziwina. So Gaba ndi anzake ku South Africa tafune zabwino. Achina Richard Mbulu nawonso anayesesa. Panopa tione kuti kodi mu 2021 apanga zotani. Mbulu wakhalalanso nthawi yosachinya. Chinyeni zigoli zinayi. Anali ku injury, anaponya masolo awiri. Pano sabata ino akuti no abwerera m'bwalo la zamasewero. Akhala ndi game form yake bwinobwino. Zili ndiyeyo chifukwa anzathu Gaba kuja Gaba ndi Mbulu, ndoti advantage panopa ili kwa Mbulu kwambiri. Anzathu achamadusa mu zinthu zambiri zimene amayesa kuti apange check fitness. Tione kuti fitness yake ya Richard Mbulu ikhala yotani, kuti amuyamba kapena abwera ngati substitute, zonsezi zimene tizione kuti ayambanso ndi timu yanji, kodi defense yake ili yotani, chifukwa ngati striker uone kuti midfield yako ndi yotani, defense yako ndi yotani, kodi goalkeeper mmene kumuonerawo mphamvu zake zilipo. Ma goalkeeper nthawi zambiri amayenderanso mphamvu kumene amagwera. Uzaona kuti umuyese angle kapena ndi left kapena ndi right kapena ndi mwamba monse muja, iweyo ngati striker uyenera kumamuyeza goalkeeper. Komanso at the same time, kodi defense iyi mphamvu zake zili pati? Kodi kapena ndi wa number 2, wa number 4, wa number 3, number 5, kuti ineyo ndione kuti ndikhale ndi chance chokuti ineyo nditani, ndinakupa chinya zigoli. Kapenanso nthawi zina, kodi goalkeeper uyu kumuchinyira amatheka kumuchinyira patali, kuti ineyo as long as ndalowa mu 18 yard box ndionesese kuti ineyo ndikhale ndi malo abwino kuti ndizimchinya. So zonsezo zimene titha kumawunikira ma players Koma athu. Ma chances a Malawi ndotani chaka chino ku South Africa? Malawi panopa ifeyo kulibe ma players ambiri. Ma players awo ndi omwewa, chifukwa Gerard Junior nayenso On and sizikuyenda. Off. Panopa Richard nasonso ndi choncho. Akuda Muyawa mumalowa league umu ndi zake Champions ali kumeneko, komanso Agaba. So kuonesese ifeyo mbuyo mtinali ma player ambiri ku South Africa, koma panopa chifukwa cha national team yathu sikuchita bwino, zatipanganso affect. Komanso ma club athu sakuchita bwino, zikutipanganso affect. Ma players athu pachaka season ikamatha paja uzaona kuti league yathu sikutulutsa ma players ambiri kuti apite kukasewera kunjako. Chabwino, taona Peter Banda akunyamuka kupita ku Moldova. Akuyamba ma trials sabata imeneyi ndi timu ya Sheriff imene kuli Charles Petro. Zitithandiza bwanji transfer ngati imeneyi? Choyamba timfunenso zabwino Peter Banda. Waithandiza Bullets, wasewera national team. Iyeyo anayambira patali mpira. Ma trials ukuku ndi osavuta. Ineyo ndikuona kuti akukasayinira, palibe chimene chovuta. Komanso kuli zake Charles amene anyamukiranso limodzi, palibe vuto lililonse. Peter chimene chasala papo amene ndi coach ngati ku Moldova kuli coach, akangofika game imodzi, kungoona touch imodzi ameneyo kapena kungompasira mpira chonchi, Peter Banda akangoti basi, tiye tisayinana bwana. Mafomu sakasayinanso ku office, mafomu amunyamulira. Peter Banda ndi wampira. Peter Banda ndinamuona kale ali ndi luso lina lake lapadera. Tiyeni chachikulu chokuti tifunire zabwino kuti ifeyo timve nkhani yabwino kuchokera ku Moldova. Ndi mmene tayambira programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Tikuwunikira mmene anyamata athu osewera kunja kwa dziko lino achitira nsabata imene imaka. Timayang'ana chigoli chimene Gabadinho Muhango adagoletsera kuthandiza timu yake ya Orlando Pirates kupambana. Ichi ndi chigoli chachiwiri cha Muhango mu season ya 2020-2021 DStv Premiership ku South Africa. Ku South Africa komweko kuli Richard Mbulu. Mbulu anavulala, koma tsopano akubwereranso m'bwalo limeneli la zamasewero kumathero a sabata imeneyi ndi timu yake ya Baroka FC. Nayenso Gerard Phiri amasewera limodzi ndi Mbulu ku timu imeneyi ya Baroka. Timayang'ananso zokhuza osewera wathu Peter Banda amene tsopano wanyamuka kupita ku Moldova. Koma Higa, twafuna tiwunikireponso, ungawunikire bwanji Zayamikani Chester? Ali mu chaka chomaliza cha contract yake. Adasaina contract ndi timu ya ku Czech Republic ya zaka 3, koma pa zaka ziwirizi wakhala kusewera ku America. Anali ku North Carolina. Pano season yathayi anali ku Las Vegas Lights. Pano sizikudziwika kuti no alowera kuti Yamikani Chester. Tizifunirabe zabwino player wathu Yamikani Chester amene wakhala kusewera mu national team kutithandiza. Ndikuziwa kuti agent wake akuziwa chochita. Panopa ndi phokoso chabe, tidikire kuti tikazafika pa bridge ipo tizawuluka motani. Yamikani Chester akuziwa chimene chikuchitika, koma kunoko uthenga sunatipeze bwinobwino kuti chichitike ndi chani. Pa zaka zimene wasewera ku America, Yamikani waonesa luso. Timaona tima clip kuti ayi akumachinya. Ndikuona kuti matimu enanso atha kumtenga, kapena mwayi ali nawobe wokuti atha kupita nawo pasogolo mpira wa ku America, kapena chife tingafuna ifenjo kuti maybe dziko lina agent kapena amutenga akamuyesenso kwina. Wasewerako ku America zaka 3, sizamasewera, kumene kunapitanso John Chilembwe, pamene tikukumbukiranso za John Chilembwe leroli mmene tikupangira program iyi chonchi. Kodi zimene zinezone? Yes, anapita konkoto, zoona. Ndi osewera athu ngati apita konko sizachilendo. Konko asiza chilendo, akuziwa Malawi. Malawi amazika pena paliponse. Kuli anthu amene apangisa kuti Malawi apite pasogolo. Ayamikani Chester, sikuti ndi woyamba Ayamikani Chester kuchoka ku Malawi kuno. Kuli ale a Tom Kazembe, anasewera ku America. Kuli Ian Banda kumene kuja, amene akuti mpira wake anawikaso, anaugwedeza kwambiri ku America. So tikamanena America, si Yamikani Chester yekha, koma ma players angapo ali ku America amenenso zika za Malawi. Tipitirize Sports Arena ndi kulowa mu TNM Super League, chifukwa chakuti Be Forward Wanderers yapempha kuti masewero ake a round yoyamba asewerere pa khomo chifukwa cha mavuto a zachuma. Masewero a mu Super League alipo Loweruka lino komanso la Mulungu. Machidwi chathu mu Super League inali nkhani imeneyi, kuti nzotheka kuti timu izingosewera pa khomo? Zosatheka. Chimene ngapemphe usogoleri wa bwana Squese, Simon Squese, mpira ndiye umenewo. Ife tinayendesapo mpira wopanda sponsorship, kumaona kuti tipanga motani, angopezapo nzeru, osamanenerera fixture. Kuli Maunde kumene ka Victor Maunde, a GS kumene muliko, vumbulikani, chifukwa naona pakanthawi kwa basi. Mayi adera kumeneko Migogo, yesesani, Christopher Kadanji, yesesani kuti timu isatichitise manyazi panopa kuti mpaka kukanenera fixture, iyayi. Nanga anawo achina Ekwendeni, achina Ntopwa, achina Chitipa, osewa Karonga United aziyankhula bwanji? TNM Stars timu iyi ndi yayikulu kwambiri, imene ndakhala ndikunena kuti inayamba ngati Portuguese Wanderers, 1962, kuzapeza kuyamba Koma mavuto a Wanderers afika ponena kuti ino tizingosewera pa khomo? Iyayi. Timu ngati Wanderers. Ngati pali ma players, timu imene ndi ma players abwinonso yokuti atha kusewera national team yonse kuyambira pa golo kukafika striker ndi Wanderers. Mavuto ndi ochepa kwambiri, si mavuto. Tikamati mpira ndiye umenewo, ngati anthu anakusankhani kuti muyendese mpira ndiye umenewo, osamabwerera mbuyo, osamagonja pa zinthu ngati izizi. Mu Super League, Saturday kuli Karonga United ndi Ekwendeni Hammers, kuli Civil Service ndi Red Lions, Nyasa Big Bullets ikusewera ndi Ntopwa. Bullets ikulandira osewera ake amene anali ndi COVID, koma tsopano achira, ali bwinobwino. Akhala ndi morale yotani? Game iyi ndi yapachibale. Ndi Ntopwa. Yes, ndi Ntopwa. Ma players ndikuona kuti George anasewera ku Bullets, akuiziwa, komanso mwini wake wa Ntopwa anali chairman wa ma supporters, akuiziwa, komanso mwini wake ndi supporter. Ndi nkhondo yapachiweniweni. Nkhondo yachiyeniyeni ya nyumba iyi. Chinkhoso cha nyumba chija ndiye chimenechi, akapangira nyumba chimenechi, so sitikuziwa kuti akapanga motani, koma Season yathayi ujeni akhale kukhalira nkhwapa mwa Bullets. Antopwa magonja. Ntopwa kugonja kwawo kumakhala kuti kwa papepala, koma pa ground Ntopwa imasewera bwino kwambiri. And a Bullets ngati angakagonja, agonja ndi zigoli zingati? Chifukwa kwina kuja amachinya 5 chakuti chani, ngati basketball kapena netball, koma kwa Ntopwa kukamva kuti kapena kachigoli kamodzi, ma players aso kumaonanso kuti chigoli chachokera kuti. Koma game iyi ndi game yapachiweniweni, ndi game yapachibale, ndi game Koma chances akupita ku Bullets. Ma chances ndi konsekonse mmene tikunenera. Ma chances ali konsekonse, chifukwa Bullets imakhala ndi thengenenge kwambiri kamasewera ndi chani, ndi Ntopwa. So game iyi pa ground tione kuti ikakhala motani. Pa pepala Bullets ndi ma chances, koma pa ground sitikuziwa kuti Ntopwa ikabwera motani. La Mulungu masewera ambirimbiri, koma kuli Blue Eagles ndi Red Lions, Chitipa United ndi Moyale Barracks, TN Stars ndi Ekwendeni. Koma chidwi changa higa chali pa masewero a Be Forward Wanderers ndi Tigers. Onsewa sakuchita bwino mu ligi. Abambo kumene aliko asideni chikoti kumene muliko, timu ija ndi yakumpanda. Panopa yangosanduka kaya mpanda wake ndi wotani kaya. Onesesani kuti administration mukhale pansi muikonze. Ndi timu imodzi imene ndi mbiri yabwino, inayamba 1978 kumalawi kunoko ataphatikiza ma ADMARC onse, so ili ndi mbiri yabwino. Kulala achina Billy, Jonathan Billy kumeneko, achina Mwase, kumene Ibrahim Mwase, ma midfielders abwino, achina McDonald Singo. Akamamva zimene zizi kuti kawukawu isi kuyenda sikuchita bwino, zimene situona ngati sizabwino. Tikupempha kuti akhale pansi awunikire. Nanga coach wina aliyense akamachoka ku Tigers amakhala kudandaula chimodzimodzi, so tikuona kuti vuto si makochi. Vuto ndi tina ndi tina pa administration. So abambo Alfandika amene anakhalapo team manager wa Wanderers, anakhalapo team manager wa ku MDC, ali experience yabwino. Even Sidin anakhalapo chairman wa Wanderers, anasewerapo ku Wanderers, anasewerapo ku UFC. Sikuti ndi anthu wamba ku nkhani za mpira ya. Ndiye ndikuziwa kuti akhala pansi kumaunikira ngati pena ndi pena pakuvuta, tena atengeni anthu ena azikuthandizani kumpira kumeneko. Nkutheka kuti mukungoti joina kumene, tikulandireni. Mukuonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndili ndi Higa Mkandawire, mlembi wakale wa timu ya Nyasa Big Bullets. Ndiye tikabwerera tikambirana nkhani yokhuza masewero a mzigawo, kodi ziyenda motani pamene Super League ikupitirirabe? Khalani pomwepo. Tikulandireni ku gawo lachiwiri limenenso ndi lotsiriza la program imeneyi ya Sports Arena. Monga tidakambira kuti tikhala tikuwunikira kuti tsogolo la mpira wa mzigawo uyenda bwanji, de Higa, tiyenda bwanji tsopano, chifukwa Super League ili mkati, nkhani yokhuza kupeza matimu oti alowe mu Super League komanso nkhani yochotsa matimu mu Super League atatu kuti abwerere pansi, ziyenda bwanji? FAM ikunena kuti no, ikufuna ikumane ndi ma association amenewa, komanso kuti masewero aja a youth, kutinso a women's, kuti mpaka na pano. Chimene ndingapemphe kwambiri, a FAM anapasa ma zigawo zonse kukhala ma association. Kodi ma association akugwira ntchito ngati ma association? Chifukwa FAM sindikuona kuti pakhale ubwino apapazika nayenda ma region apanganizizi, iyayi. Munayamba mwamvapo kuti FIFA yabwera kumalawi kunoko kuzatiunikira panganizi? Iyayi. League ikayambika, yambika. Pali all ma stakeholders amene ndikuona kuti onsewa they are playing blame games. Chimene ndikuona ineyo njokuti ACB nawonso atipanganso affect kumbaliko. So ACB, munabwera ndi mkokomo, mwapanga motani? Chifukwa mavuto ngati awawa enawa anabwera chifukwa chakuyimisidwa. Tayesesani mbali yanu, mupange mwachangu. Komanso ndapemphe ma association azikhala ndi mandate yakuti zinthu azizipangira pawokha. Taona panopa. Nangasi akuchokera ndi nkhani zokhuza ACB. Yes, ACB. Anti-Corruption Bureau ikuchedwanso. Ya, ikuchedwanso kuti apange izi mwachangu, tione kuti kodi amilandu ndi ati, opanda milandu ati, kodi tipange motani kuti tizipita ndi masewero pasogolo. Taona ni FAM mpaka inakumana kuti tipanga motani, chifukwa ena amene akuyendesa ma association umu aliso ndi maudindo mu subcommittee. So panali zambiri zimene zikuyima chifukwa cha zinthu ngati zizi. Chimene ngapemphe chokuti league yathu yayikulu ikazati yatha, azadikiranso ati awawa kunena kuti atumize matimu. Awanesa adzapuma. Iya, mukuona kuti apite ku relegation, ndiye matimu awa nthawi zambiri amakhala ofoka pangani yachani, ya zachuma. Azapanga motani? Amayenera kuwapasanso mpata kuti akhazike bwinobwino, azitolere apo ndi apo. So tikupempha anzathu a ACB, tikupempha anzathu a FAM, tikupempha anzathu a association, pangani zinthu mwachawi kuti mpira uzipita pasogolo. Komanso panopa taonani kuli nkhani za COVID, so pali mavuto ambiri amene tikukumana nawo pa nkhani ngati izizi. So tonsefe tiye tipite pasogolo. Higa, ndithokoze kuti unatijoyina pano pa Times Television mu program ya Sports Arena. Zikomo kwambiri, Danger. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu yalero ya Sports Arena. Ndithokoze kwambiri Higa Mkandawire. Higa ndamene adali mlembi wa Nyasa Big Bullets zaka zambuyomo. Dzina langa ndine Williams Gondwa, ndikuti pitirizani kuonera kanema wa Times. Mwakoma nonse.